Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube Baba Mandra bersama saya Tia Septiana. Iya. Ya, di video kita kali ini akan membahas kesenian lenong. Nah, ya. Tia pengen tahu nih makanya. Ya, untuk lebih jelasnya lagi kita tanya aja sama Papa atau Baba Mandra. Iya. Iya. Lenong Betawi. Iya. Ya. Ini kadang-kadang orang maaf ya, ini namanya juga nggak soal. Yang tahu kan orang yang punya budaya Betawi. Ya. Tentang jeroan kesenian Betawi. Lah orang Betawi aja juga banyak kan yang kagak tahu tentang budayanya. Iya, nggak kenal. Gitu kan. Bukan baru sekarang nih. Kalau sekarang masih mendingan, banyak yang orang belajar. Ini banyak banget yang orang maren-maren nih yang rada tuaan dikit dah gitu. Dari tuaan kayak papa, yang tuaan lagi banyak sama budayanya orang Betawi nih, sama budayanya sendiri kagak tahu. Ya. Bener nggak, Bang? Bener. Ngakunya mah dia pisan gitu. Ngerasanya dia doang. Lah, gitu. Iya. Itu juga kalau lagi apa ada mau ada acara, ada job, ada duitnya gitu. Wah, dia yang paling dulu tuh. Nah, sebenarnya dia juga kagak tahu. Nah, balik lagi kesenian beberapa yang ada di Betawi ini kan beda-beda. Ya. Nah, ini yang sekarang kita mau gambarin. Kemarin kan topeng. Topeng. Iya. Nah, sekarang lenong. Iya. Bedanya topeng sama lenong apa kan itu? Iya. Karena sama-sama dari Betawi. Iya. Nggak bedanya kalau di Jawa, di Sumatera, di apa kan itu banyak kesenian. Nggak kalau ini tiba-tiba cuman tor-tor doang. Kalau dari Iya. Sumatera kan banyak yang lainnya. Ada ini, ada itu, ada ini. Iya. Termasuk di Sunda juga kan banyak banget. Benar. Ada dog-dog, ada calung, Iya. ada degung, Iya. ada kecapi suling. Iya. Udah, nah, banyak banget. Iya. Nah, salah satu juga termasuk di Betawi. Iya. Nah, kalau bedanya topeng sama lenong, kalau topeng kemarin kita udah unjukin, ada yang kagak boleh ketinggalan kalau yang namanya topeng itu tari tunggal. Kemarin kita udah lihat. Ya, ya? Kemarin. Tari ronggeng topeng. Ya. Itu juga kan pernah kita udah lihat. Iya, kemarin. Nah, Ya. nah ini kagak ada di lenong. Ya, Ya. nggak ada di lenong. Makanya, nah Papa juga kan pernah ada di sini. Di lenong juga. Pernah Karena ngikut. pernah ngikut main di lenong. Di mana aja ada Bapak. Ya. Iya. Ya, saking pengen tahu tentang Benar, benar. budaya kita. Lebih jelasnya lagi, yuk kita sama-sama kita lihat. Ayo, ayo, Mbak. Lenong ini. Iya. Jangan burung manjangan. Jangan ada burung manjangan. Ambil kisah. Ya padi lulut si padi maya. Padi ceretang kai ladanya. Ya padi lulut si padi mayang. Padi ceretang kai ladanya. Ya sedang diturun, sedang disayang. Kalau bercerai muda Bang Agus, Apa? saya bilang apa rasanya? Ya ini lagu siram kembang. Diguyur. Kalau lagu siram kembang Bang Agus Ya. saya bilang ini lagunya. Tuh, Itu lagunya. lagu siram kembang. Iya. Awak dulu. Iya kok. Iya kok. Iya kok. Udah tawa lagi aja. Iya kok. Katanya Mat Kitit namanya. Iya. Siapa? Bandaria dia tinggalnya ngerampok, ngebegal, ngebunuh, itu udah kerjaannya. Sebelum Mat Kitit berangkat ke rumahnya si bule, Mat Kitit tunjukkan sedikit dia punya permainan. Hei! Hei! Lenong begini nih. Pakai jago-jago. Dia ini Silat. Lah ya ngomongnya begitu ya. Gua ngomongnya begini, namanya orang kampung. Ya namanya Lenong jagoan. Oh. Jagoan Berarti silat. ceritanya begitu ya. Emang ada jagoannya ini mah. Dia mau cerita apa kayak jago mau udah nonton paling depan. Oh, berarti di topeng nggak ada. Topeng kagak ada jagoannya nih. Nah, ini celah ciri khas. Pakemnya Lenong ya? Pakemnya Lenong. Oh, iya. Silatnya juga kelihatan. Iya. Gayanya juga lihat. Mukanya Pak, belum baik mukanya Pak. Mukanya kagak enak banget ya. Iya. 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 Ya, emang begitu. Alat musiknya juga beda ketahuan. Alat musiknya juga banyak. Cuma masih Dia sepatu. punya, dia alat musiknya punya notasi semua. Iya. Beda sama topeng. Topeng kan yang nggak ada, cuma alat gesek atau rebab itu yang punya peran melodinya. Iya. Nah sementara nggak ada tuh gambang, kromong, Iya. itu dia punya notasi semua. Makanya kalau dibilang sedep ya sedep. Gitu artinya dia nggak punya. Iya. Dia emang kagak punya tuh yang namanya cerita yang ini. Selalu itu jagoan-jagoan. Nggak ada tariannya dong. Kagak punya. Lenong nggak ada tariannya. Beda tuh ya. Iya. Tandain ya. Aduh. Ya, tandain kalau Tandain topeng yang ada tari, Kalau Iya. Lenong nggak ada. nggak ada. Iya. Kalaupun kadang ada, ya itu udah suka-suka. Gitu. Seni budaya suka-suka. Iya, Pak. Ya. Iya, Pak. Ayo, kita lihat lagi. Iya. Gue pengen tes di mana permainan dia masih ada apa kagak. Potong, Bang, potong. Bakar. Injek paling. Wok. Wok, bisa deh. Kurang aja tuh. Potong. Wok, bisa deh. Wok. Wok. Injek. Lalu kagak kenalan gua. Wak, wok. Abang. Bukan. Wah, sate. Hebat juga jadi 15 tahun. Lah gua ini mat kitit. Apa? Apa? Lah mat kitit sahabat lu. Mat bintit. Yang ada di mata. Lalu dengerin lah. Gua mat kitit sahabat lu. Mat kitit? Iya. Mat kitit orang gongseng bukan? Ngapain lu? Lah gua mat kitit orang sini, orang Salak. Orang si Salak? Lah iya. Lah ngapa lu bengong? Pengang Buset, aja lu. Ini jago baru ketemu. Lah iya bang, ini saya udah lama kagak ketemu sama dia. Kesel gua sama lu. Lah kesel ngapa? Gua tunggu-tungguin dari beduk subuh sampai jam 12 baru nongol. Lu tahu sendiri Karang, jalanan Jakarta macet. Alasan aja lu. Lah, bahkan kendaraan gua kagak punya. Apa kagak punya lo gua jalan. Lah lu pikirin apa? Suruh naik gojek, Bang. Lah, gojek duitnya kagak. Miskin amat. Jago mukanya gemuk-gemuk amat lah. Lu ya. Lah terbalik gemuk mah. Ini perut. Gua kelamaan di lockdown. Lah sama gua juga. Maksud dan tujuan gua datang ke rumah tangga lu ini. Emang gua lagi tunggu-tungguin lu. Lu tahu kagak maksudnya? Ya belum tahu, makanya lu jelasin ke gua. Makanya gua ngomong sama lu. Sebelum gua ngomong sama lu, gua cerita dulu. Maksud dan tujuan gua dia datang kemari. Lu tahu kagak maksud gua? Ya belum. Ya makanya gua bilangin maksud dan tujuan gua datang kemari. Lu mau bilangin mau ngajakin ribut? Hah? Biar lu paham. Paham, jelasin yang bener. Begini. Maksud dan tujuan gua datang kemari, gua pengen minta kerjaan ini. Bagaimana ini? Udah 8 bulan gua kagak ngapa-ngapain. Dapur gua kagak kebul. Lu pengen minta kerjaan lagi sama gua? Tahun zaman lagi susah. Lah kan lu sebagai abang seperguruan gua. Sekarang begini dah. Lu nggak bisa mikirin nyari kerjaan yang lain. Lah jadi kita kerja apaan? Ah, sekarang kita ke rumah Bapak Mandra aja dah. Lah. Di sono dia lagi gadain Apa? Channel YouTube. Channel YouTube. Yang itu yang kayak sekarang-sekarang. Iya. Ya, Paham lu? kita bisa tenar. Gak mau banget itu gua. Nah, begini. Kan kita ke rumah Bapak Manda jauh. Kalau keder gimana? Apa pakai Mbak Google? Buset deh. Ini golok nih. Buset. Lu udah jangan lama. Ya udah, lu jalan duluan. Ayo. Ya, itulah salah satu kesenian budaya Betawi, lenong. Nah, mudah-mudahan buat teman-teman yang menonton bisa menjadi inspirasi atau wawasan buat teman-teman Tia dimanapun, sahabat-sahabat Tia dimanapun yang nonton, pokoknya bisa bermanfaat video yang tadi udah dijabarkan, yang udah kita saksikan bersama-sama. Iya. Ya, Amin. Ya. Ya, kira-kira segitu dulu video kita kali ini. Ya. Kurang lebihnya mohon maaf. Ya. Buat teman-teman, Tia Ya. pengen ingetin. Ya. Jangan lupa di subscribe, di like, terus juga boleh di komen, di share ke teman-teman yang lain. Iya. Ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Warahmatullahi wabarakatuh.